Yā cakkavāḷesu antalikkhe devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tatra ānanda yo so rūpe anantaṭṭhānaṃ na paññapento na paññapeti, tatthāiva so rūpe anantaṭṭhānaṃ na paññapento na paññapeti, tathābhāveva so rūpe anantaṭṭhānaṃ na paññapento na paññapeti. Atatthaṃ vā pana saṇṇaṃ taṭṭhāya upakappessāmīti. Iti vā pana saṇṇā hoti. Evaṃ saṇṇaṃ kho ānanda rūpe anantaṭṭhānadiṭṭhi nānussetīti issalaṃ vaccanāya. Tatra ānanda yo so arūpe parittaṃ attānaṃ na paññapento na paññapeti, tatthāiva so arūpe parittaṃ attānaṃ na paññapento na paññapeti, tathābhāveva so arūpe parittaṃ attānaṃ na paññapento na paññapeti. Atatthaṃ vā pana saṇṇaṃ taṭṭhāya upakappessāmīti. Iti vā pana saṇṇā hoti. Evaṃ saṇṇaṃ kho ānanda arūpe parittaṭṭhānadiṭṭhi nānussetīti issalaṃ vaccanāya. Tatra ānanda yo so arūpe anantaṭṭhānaṃ na paññapento na paññapeti, tatthāiva so arūpe anantaṭṭhānaṃ na paññapento na paññapeti, tathābhāveva so arūpe anantaṭṭhānaṃ na paññapento na paññapeti. Atatthaṃ vā pana saṇṇaṃ taṭṭhāya upakappessāmīti. Iti vā pana saṇṇā hoti. Evaṃ saṇṇaṃ kho ānanda arūpe anantaṭṭhānadiṭṭhi nānussetīti issalaṃ vaccanāya. Evaṃ kho ānanda attānaṃ na paññapento na paññapeti attasamanupassana. Kittāvatā ca ānanda attānaṃ samanupassamano samanupassati? Vedanaṃ vā hi ānanda attānaṃ samanupassamano samanupassati, vedanā me attāti. Na heva kho me vedanā attā, appaṭisaṃvedano me attāti. Iti vā hi ānanda attānaṃ samanupassamano samanupassati, na heva kho me vedanā attā, nopi appaṭisaṃvedano me attā, attā me vedayati, vedanādhammo hi me attāti. Iti vā hi ānanda attānaṃ samanupassamano samanupassati. Tatra ānanda yo so evamaha, vedanā me attāti, so evamassa vacanīyo, tisso kho imā āvuso vedanā, sukhā vedanā, dukkhā vedanā, adukkhamasukhā vedanā. Imāsaṃ kho tvaṃ tissānaṃ vedanānaṃ katamaṃ attāto samanupassāsīti? Yasmiṃ ānanda samayasukhaṃ vedanaṃ vedeti, neva tasmiṃ samaye dukkhaṃ vedanaṃ vedeti, na adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedeti, sukhaṃ yeva tasmiṃ samaye vedanaṃ vedeti. Yasmiṃ ānanda samayadukkhāṃ vedanaṃ vedeti, neva tasmiṃ samaye sukhāṃ vedanaṃ vedeti, na adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedeti, dukkhaṃ yeva tasmiṃ samaye vedanaṃ vedeti. Yasmiṃ ānanda samayadukkhāmasukhaṃ vedanaṃ vedeti, neva tasmiṃ samaye sukhaṃ vedanaṃ vedeti, na dukkhaṃ vedanaṃ vedeti, na adukkhamasukhaṃ yeva tasmiṃ samaye vedanaṃ vedeti. Sukhāpi kho ānanda vedanā aniccā saṅkhātapaṭiccasamuppannā khayadhammā vayadhammā virāgadhammā nirodhadhammā. Dukkhāpi kho ānanda vedanā aniccā saṅkhātapaṭiccasamuppannā khayadhammā vayadhammā virāgadhammā nirodhadhammā. Adukkhamasukhāpi kho ānanda vedanā aniccā saṅkhātapaṭiccasamuppannā khayadhammā vayadhammā virāgadhammā nirodhadhammā. Tassa sukhaṃ vedanaṃ vedayamānassa eso me attāti hoti. Tassa yeva sukhāya vedanāya nirodhabyākā me attāti hoti. Dukkhaṃ vedanaṃ vedayamānassa eso me attāti hoti. Tassa yeva dukkhāya vedanāya nirodhabyākā me attāti hoti. Adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamānassa eso me attāti hoti. Tassa yeva adukkhamasukhāya vedanāya nirodhabyākā me attāti hoti. Iti so diṭṭhiva dhamme aniccadukkhadukkho kiṇṇaṃ aniccadukkhadukkho kiṇṇaṃ uppādavayadhammaṃ attānaṃ samanupassamano samanupassati. Yo so evamaha vedanā me attāti. Tasmā hi ānanda etena petaṃ Na kamati vedanā me attāti samanupassituṃ. Tatrānanda, yo so evamāha, na hi vā kho me vedanā attā, paṭisaṃvedano me attāti. So evamassa vacanīyo, yattha panāvuso sabbaso vedayitaṃ natthi, api nu kho tatthāyamahāmasmīti siyāti. No hidaṃ paṇītaṃ samādhi, ānanda, etena petaṃ na kamati. Na hi vā kho me vedanā attā, paṭisaṃvedano me attāti samanupassituṃ. Tatrānanda, yo so evamāha, na hi vā kho me vedanā attanopi appaṭisaṃvedano me attā, attā me vedayati vedanādhammo hi me attāti. So evamassa vacanīyo, vedanassa hi kho, vedanassa hi āvuso sabbena sabbaṃ sabbattha sabbaṃ appaṭisetaṃ nirujjheyyaṃ sabbaso vedanāyā asatti vedanānirodhā, api nu kho tatthāyamahamasmīti siyāti. No hidaṃ paṇītaṃ samādhi, ānanda, etena petaṃ na kamati. Na hi vā kho me vedanā attanopi appaṭisaṃvedano me attā, attā me vedayati vedanādhammo hi me attāti samanupassituṃ. Yato kho ānanda bhikkhu neva vedanā attānaṃ samanupassati, nopi appaṭisaṃvedanaṃ attānaṃ samanupassati, nopi attā me vedayati vedanādhammo hi me attāti samanupassati. So evaṃ na samanupassanno na ca kiñci loke upādiyati, anupādiyā na paritassati, aparitassaṃ passatiñceva parinibbāyati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Evaṃ vimuttacittaṃ kho ānanda bhikkhu yo evaṃ vadeyya hoti, tathāgato paraṃ maraṇā itiha diṭṭhīti tathāgalaṃ. Na hoti tathāgato paraṃ maraṇā itiha diṭṭhīti tathāgalaṃ hoti. Sā na ca hoti tathāgato paraṃ maraṇā itiha diṭṭhīti tathāgalaṃ neva hoti, na na hoti tathāgato paraṃ maraṇā itiha diṭṭhīti tathāgalaṃ. Taṃ kissa hetu? Yāvatā ānanda adhivasanaṃ, yāvatā adhivasanapatto yāvatā niyutti, yāvatā niyuttipatto yāvatā paññatti, yāvatā paññattipatto yāvatā paññā, yāvatā paññāvasaraṃ, yāvatā vuttaṃ, yāvatā vuttatti tathāpaññāvimutto bhikkhu, tathāpaññāvimuttaṃ bhikkhuṃ na jānāti na passati itiha diṭṭhīti tathāgalaṃ. Satta viññāṇaṭṭhitiyā. Tattha kho ānanda viññāṇaṭṭhitayo dve āyatanāni. Katamā tattā? Sattā nānattasattā nānattakāyā nānattasaññino. Te yathāpi manussā ekasīsā devā ekasīsā vinipātikā. Evaṃ paṭhamā viññāṇaṭṭhitī. Sattā nānattasattā nānattakāyā ekattasaññino. Te yathāpi devā brahmakāyikā paṭhamābhinipatā. Ayaṃ dutiyā viññāṇaṭṭhitī. Sattā nānattasattā ekattakāyā nānattasaññino. Te yathāpi devā ābhassarā. Ayaṃ tatiyā viññāṇaṭṭhitī. Sattā nānattasattā ekattakāyā ekattasaññino. Te yathāpi devā subhakiṇhā. Ayaṃ catutthī viññāṇaṭṭhitī. Sattā nānattasattā sabbato rūpasaññānaṃ samatikkhamā paṭighasaññānaṃ atikkhamā nānattasaññānaṃ amanasikāraṇanto ākāsoti. Ākāsānañca āyatananuppagā. Ayaṃ pañcamī viññāṇaṭṭhitī. Sattā nānattasattā sabbato ākāsānañca āyatanaṃ samatikkamā nānattaviññāṇaṃ viññāṇañca āyatanuppagā. Ayaṃ chaṭṭhī viññāṇaṭṭhitī. Sattā nānattasattā sabbato viññāṇañca āyatanaṃ samatikkamā natthi kiñcīti ākiñcaññāyatanuppagā. Ayaṃ sattami viññāṇaṭṭhitī. Asaññāsattayātanaṃ nevasaññānāsaññāyātanameva dutiyaṃ. Tatrānanda yāyaṃ paṭhamā viññāṇaṭṭhitī. Nānattakāyā nānattasaññino. Te yathāpi manussā ekasīsā devā ekasīsā vinipātikā. Yo nu kho ānanda tañca pajānāti, tassa ca samudayaṃ pajānāti, tassa ca atikkamaṃ pajānāti, tassa ca āsavaṃ pajānāti, tassa ca ādīnavaṃ pajānāti, tassa ca nissaraṇaṃ pajānāti. Kālaṃ nu tena tathāpi nanditunti. No hidaṃ paṇītaṃ. Tatrānanda yamidaṃ asaññāsattayātanaṃ. Yo nu kho ānanda tañca pajānāti, tassa ca samudayaṃ pajānāti, tassa ca atikkamaṃ pajānāti, tassa ca āsavaṃ pajānāti, Tattha ca ādīnavaṃ pajānāti, tattha ca nissaraṇaṃ pajānāti, kallaṃ nu tena tathāpi nanditoti. No hidaṃ bhante tatra nandāyāmīti neva saññānāsaññāya. Yo nu kho ānanda tiṃsaṃ pajānāti, tattha ca samudayaṃ pajānāti, tattha ca aṭṭhaṅgamaṃ pajānāti, tattha ca attadhaṃ pajānāti, tattha ca ādīnavaṃ pajānāti, tattha ca nissaraṇaṃ pajānāti, kallaṃ nu tena tathāpi nanditoti. No hidaṃ bhante yato kho ānanda bhikkhu imayaṃsa sattānaṃ viññāṇadhiṭṭhīnaṃ ime tiṃsa dvinnaṃ āyatanaṃ samudayañca aṭṭhaṅgamañca attadhañca ādīnavañca nissaraṇañca yathābhūtaṃ viditvā anuppādā vimutto hoti. Ayaṃ vuccatā ānanda bhikkhu paññāvimutto. Atha vimokkha, atha kho ime ānanda vimokkha katame atha rūpe rūpāni passati, ayaṃ paṭhamo vimokkho. Iccetaṃ arūpasaññebbita rūpāni passati, ayaṃ dutiyo vimokkho. Thubbaṃ deva adhimutto hoti, ayaṃ tatiyo vimokkho. Sabbato rūpasaññānaṃ samatikkamma paṭighasaññānaṃ aṭṭhaṅgamaṃ nānattasaññānaṃ amanasikāraṇato ākāsoti, ākāsānañca āyatanaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ catuttho vimokkho. Sabbato ākāsānañca āyatanaṃ samatikkamma ānantaviññāṇanti viññāṇañca āyatanaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ pañcamo vimokkho. Sabbato viññāṇañca āyatanaṃ samatikkamma natthi kiñcīti ākiñcaññāyatanaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ chaṭṭho vimokkho. Sabbato ākiñcaññāyatanaṃ samatikkamma nevasaññānāsaññāyatanaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ sattamo vimokkho. Sabbato nevasaññānāsaññāyatanaṃ samatikkamma saññāvipparitanirodhaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ aṭṭhamo vimokkho. Ime kho ānanda aṭṭha vimokkha. Yato kho ānanda bhikkhu ime aṭṭha vimokkhe anulomampi samāpajjati, paṭilomampi samāpajjati, lomapaṭilomampi samāpajjati, yathiccakaṃ yathiccakaṃ yāvaticcakaṃ samāpajjatīpi uṭṭhatīpi āsavānañca khayānāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭhivatamatthiyaṃ paññāsiccikatvā upasampajja viharati. Ayaṃ vuccatā ānanda bhikkhu uppādopākavimutto. Imāya ca ānanda uppādopākavimuttiyā aṭṭha, imāya ca ānanda uppādopākavimuttiyā aññā uppādopākavimutti uttariṭṭhā vā paṇītaṭṭhā vā natthīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā āyasmā ānando bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. Mahānidānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dutiyaṃ Mahāparinibbānasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena rājamāgaro ajātasattu vedehiputto vajjī abyāthukāmo hoti. So evamahaṃ hi me vajjī evamedhike evamānubhāve ujjhijjāmi, vajjī vināsissāmi, vajjī nāyabyasanaṃ āpadissāmīti. Atha kho rājamāgaro ajātasattu vedehiputto vassākāraṃ brāhmaṇaṃ māgaramāmattaṃ āmantesi: Ehi tvaṃ brāhmaṇa yena bhagavā tenupasaṅkama, upasaṅkamitvā mama vacanena bhagavato bhāsitaṃ rassā vandāhi, appavāraṃ appasaṅgaṃ lāhuṭṭhānaṃ balaṃ phāsuvihāraṃ puccha. Rājā bhante māgaro ajātasattu vedehiputto bhagavato bhāsitaṃ rassā vandati, appavāraṃ appasaṅgaṃ lāhuṭṭhānaṃ balaṃ phāsuvihāraṃ pucchatīti. Evañca vade rājā bhante māgaro ajātasattu vedehiputto vajjī abyāthukāmo. So evamahaṃ hi me vajjī evamedhike evamānubhāve ujjhijjāmi, vajjī vināsissāmi, vajjī nāyabyasanaṃ āpadissāmīti. Yathā te bhagavā byākaroti taṃ sādhukaṃ ukkahitvā mama āroceyyāti, na hi tathāgataṃ vitaraṃ bhaṇantīti. Vassākāra brāhmaṇa. Evaṃ bhoti kho vassākāro brāhmaṇo māgaramāmatto rañño māgarassa ajātasattussa vedehiputtassa paṭissutvā bhattāni bhattāni yānāni yocitvā bhattaṃ bhattaṃ yānaṃ abhiṭhetvā bhattehi bhattehi yānehi rājagahamanuyyāsi, yena gijjhakūṭo pabbato tena pāyāsi yāvatikā yānassa bhūmiṃ yānena gantvā yānapicchoro hitvā paṭigho vā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi sammodaniyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ vīti saritvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho vassākāro brāhmaṇo māgaramāmatto bhagavaṃ etadavoca: Rājā bho gotama Mahāsāro ajātasattu verehi buddho buddho gotamassa pāde buddho gotamassa pāde sirasā vandati. Appapādaṃ appaṭiṅgaṃ lokuttaradhammabalaṃ phāsu vihāraṃ pucchati. Rājā bho gotama mahāsāro ajātasattu verehi buddho vijjeyya bhiyānugāmo. So evamāha ahaṃ hi me vijjeyyamevamettike evamānubhāve ujjhijjāmi vijji vināsessāmi vijji nābhasanaṃ āpadessāmīti. Imāya dhammārūpamapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammārūpamapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammārūpamapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammārūpamapaṭipattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammārūpamapaṭipattiyā mātāpitūnaṃ guṇaṃ pūjemi. Atha imāpaṭipattiyā jātijarābyādhimaraṇaṃ parimuccissāmi. ဤကုသိုလ်ပုဂ္ဂိုလ် မိဘဆရာသံဃာတော်အပေါင်း ဒါယကာဒါယိကာမအပေါင်းနဲ့ အပေါင်းနဲ့တကွ သတ္တဝါဟုသမျှတို့ အမြန်ပေးပါ အမြန်ရပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Yaṃ pattaṃ kusalaṃ dasa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ pāpuṇānaṃ visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokampanūpāya nibbānasukhamuttamaṃ ciraṃ tiṭṭhantu saddhammuttame hontu saṅghatvā sabbepi sattā kālena sammādevo pavassanti yathā rakkhesu purāṇaṃ sudāsaṃ dvimārāsā rakkhantu dhammena teno apasampasaṃ. ဤသို့ပြုမြတ်ပုညရောင်ချမ်းမြတ်၏ဘေးမှန်မြည်သည့်ရွှေပြည်ကျော်လမ်းမကောင်းဘယ်ကဘလို့တောင်းဆိုစိတ်တို့တို့ဘဝကျင်လျက်လီ ဒုက္ခဘေးဒဏ်ရန်မှန်ပေါင်းမကောင်းသူများမတွေ့ရဘဲသဘာဝဤသာမင်္ဂလာရွယ်ကတတိုင်းရစေသော ယနေ့ယခုပြုသမျှမြတ်ဘာသာကိုမိဘဆရာမျိုးသားနှင့်ကိုမှစောင့်ကြကိုယ်စောင့်နှံကအရင်စ၍ရှိသမျှလုံးစုံပုံ30ဖြစ်သမျှဝေနေရာတို့ရကြပါစေ။ ပင်ငါဝေသည်များတွင်သာဓုခေါ်စေသောဝသုံးတွေမိပန်သူတိလာလည်းတတေမှုတည်စေသော ကုသိုလ်အမြတ်အမြတ်အမြတ်ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမြတ်အမြတ်အမြတ်ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမြတ်အမြတ်အမြတ်ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။